Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov mloog hmov tshua sawv daws. Zoo siab uas hnub no nej tseem nqee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mloog kuv thiab. Txij ntawm no mus kuv yuav tham ib zaj neej neeg uas tshwm sim nyob rau lub neej tiag tiag thaum xyoo 2009 xwb. Ces nyob rau ntawm ib lub zos, lub zos no kuj yog ib lub zos loj, tiam sis nws yog cov zos uas thaum ub neeg nyob ces nyob rau pem roob ces nws ua ntau ceg, xws li hais tias cov neeg nyob saum roob ces nws muaj cov ib ceg puv tim ib ceg nram nruab nrab, nws muaj ob peb ceg ces muaj hauv zos qab zog tim ntug zos no yom lawv hu na. Ces tau muaj ib yim Hmoob yog xeem Hmoob Vaj nyob pem hauv zos lauj, nyob pem hauv zos ces lawv ib txwm ua noj ua haus nyob sib hlub noj sib hlub haus sib ce. Ces yim neeg ntawd lawv muaj tag nrho yog yim leej, ces xam niam thiab txiv thiab tag nrho yog muaj yim leej ces tus tub nyab hlob lauj, ces nkawd mus ua teb ces hnub lawv mus ua teb ua cas twb ib txwm tsis muaj lus sib cav sib ceg li, tiam sis ntshe yog dab ua siab ces hnub ntawd ces xyov yog ua cas ces tus niam txawm hais tias, Koj txiv, ua cas nag hmo koj mus dab tsi lawm ib hmos koj tsis los li? Ces tus txiv tias, Ua, koj niam, nag hmo kuv twb nrog koj pw ib hmos ne, koj hais dab tsi li koj? Ces tus niam tias, Au, koj yeej tsis pw li, koj tus neeg ntawm koj, koj mus dab tsi lawm? Ces tus niam pib kiag qhov no los ces tus niam tseem muab tus txiv cem dab cem tuag cem lwj cem liam cem rau qhov ploj qhov tuag lauj. Ces cem liam tsis muaj liam, tub sab tsis muaj tub sab, khiav tsis xav nrog tsis xav yuav kuv lawm, tib khiav xwb tib tsis los nrog kuv pw no. Ces hnub ntawd los ces tsis muaj dab tsi thiab os, los txog ces tus tub txawm hais tias, Au, txiv thiab niam, hnub no wb mus ua teb nyab cem kuv heev lauj, cem kuv rau qhov tsis zoo li xwb lauj no. Ces tus nyab txawm teb ntua tom txaj tuaj tias, Niam thiab txiv, neb xav nag hmo neb tus niam tub na, lawv ib hmos tsis nrog kuv pw na, hnub no kuv hais me ntsis xwb ces txawm tias kuv phem thiab no los, saib nws nrog kuv ua neej los saib nws nrog leej twg ua neej xwb mas. Ces tus niam tias, Me tub, tej zaum koj ho tsis nrog nyab pw tej nyab thiaj cem koj xwb pob. Tub tias, Ua, nag hmo kuv yeej pw ib hmos tiag no ces tus nyab, Txhob dag dag, hmo no koj tseem khiav dua thiab los? Koj tsis xav nrog kuv pw lawm cia kuv mam li khiav mus, hmo no kuv tsis nrog koj pw lawm no ces tus nyab txawm khiav kiag mus nram lawv lub ces zos nruab nrab ces tus nyab ntawd ho muaj ib tug niam hluas tuaj los yuav txiv hauv thiab ces tus nyab mus nrog tus niam hluas pw ib hmos. Ces tus tub chim chim lauj, tus tub chim chim, tus tub tias, Ua, yus twb tsis tau ua cas cas ho ua ntawd ne no ces tus tub rov qab los. Tus tub chim chim ces tus tub tias, Yeb, yus twb tsis tau ua cas ua cas nws ho hais li ntawd ne no ces tag kis ntawd ces tus nyab ntawd rov qab los ces los txog ces los ua tshais noj ces hnub ntawd rov qab mus, rov qab mus ua teb ces hnub ntawd rov qab mus ua teb ces tus tub ho pib kho siab lauj. Ces mus ces dhau plaws pem hauv zos xwb ces tus tub pib kwv txhiaj lauj. Kho siab tsis muaj kho siab ho dam deeb tsis sib tau es kho siab ua luam no es kuv los tau koj los koj thiaj tsis hlub kuv es cas kuv yuav nco kuv qub hluas nkauj ua luaj lauj no ces hmo no ces nws tus qub hluas nkauj, nws muaj ib tug qub hluas nkauj uas tau xiam lawm ces ntshe tus qub hluas nkauj rov qab hnov lauj hais tias seev txog ces kuv rov qab los tos lauj no ces tus hluas nkauj ua siab thiab ces nws kho siab li kho siab hnub ntawd mus ua teb ces ua teb dob nroj nplej lauj, nplej tab tom ntxhee yees kho siab seev yees. Ces ua teb ib hnub los txog ces hmo ces los txog tus tub lawv noj hmo tag ces tus nyab ho tsis mus lawm ces tus nyab pw. Tus nyab tseem ho los qhov chaw ces pw lauj, pw ces hmo ntawd ces lawv pw lauj, lawv pw ces txog ib tag hmo ces vam meej niam hnov qheb qhov rooj nkag los ces ntshe yog nws twb ua vam meej niam siab lawm thiab cas vam meej niam txawm cia li tias, Ab, tej zaum nyaj yog tub thiab nyab nkawd sawv mus qheb qhov rooj mus tso zis xwb as no ces ua ntawd tag ces vam meej niam cia li tsaug zog lauj. Ces yuav kaj ntug kiag ntawd ces Vam Meej thiaj li tsa Vam Meej poj niam. Thaum qaib qua thawj tsig qaib qua zom zaws ntawd ces thiaj li tsa tias, Koj niam, koj sawv ua tshais, kuv mus nqa dej los rau koj ua tshais es noj tshais tsuag tsuag rau peb yuav mus teb os. Tag kis sawv ntxov tsees 3 moos qaib qua thawj tsig xwb ces tus tub sawv tsees hais tias, hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv pais nqa dej los rau koj ua tshais na. Ces tus poj niam tias, Cas ua dev nquag lawm, ua dev nquag li koj kav tsij mus tsuag tsuag los. Ces tus tub nthos nkaus ob lub thoob thiab tus ntas kwv dej ces tawm plaws ces lawm lauj, mus ntawd nram kwv dej ces mus kwv hauv kwj ha os pem roob na ces tus tub mus ces tus tub cia li muab ob lub thoob tso nram ntug kev lauj. Muab ob lub thoob tso nram ntug kev ces tus tub cia li ploj li ntawd li lawm lauj. Ces ua cas nyab sawv los ua tshais tos dej tsis pom li, kwv dej los li lauj, tos tus tub kwv dej los ua cas ho tos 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 tsis pom los li ces tus nyab txawm tias, Niam, cas tus tub mas hu ua Vam Meej no ces, Niam, cas Vam Meej es mus kwv dej ib tag kis no tsis los li as? Es nws mus kwv dej thaum twg mas? Mus tag kis no thaum qaib qua thawj tsig lawm mas. Ces los ua cas mus ntev luaj li, ntshe neeg coob coob tseem sib tos pob. Tus niam txawm sawv tsees los tias, Yog li ces nyab, wb mus, wb ob leeg wb sib luag wb mus tsom teeb mus saib puas pom. No ces nkawd mus ua cas ntiaj teb ntsiag moo to, tseem tsaus ntuj tsis tau pom kev lauj. Ces ua cas nkawd mus cas tsom teeb mus cas ua cas pom ob lub thoob nyob ntawm ntug kev thiab tus ntas kwv dej ntawm ntug kev xwb. Ces saib na has tus ntas ub, tus niam tias, Nyab, tus ntas dej no yog peb tus hos, thoob no yog peb ob lub os, tsis pom tus tub lauj. Ces nkawd hu tsis hnov teb ces nkawd sawv sim hlo nqa kiag ob lub thoob thiab tus ntas kwv dej rov qab dhia los txog ntua pem tsev no ces los hais kiag txiv yawg ces hais tias, Koj txiv, tag kis no tub mus kwv dej tsis pom tub los li lawm as? No ces txiv sawv tsees los, ntxov luaj li tsis pom tub los thiab yuav ua cas. Yog li ces tus niam, tus txiv, Ua li tos ib pliag pom kev zog no kuv mam mus hu kwv tij neej tsa tuaj sab laj saib yuav ua cas. No ces tos tos ib pliag pom kev zog ces pom kev dawb vog xwb ces tus tub ntawd txiv txawm teb mus kiag pem lawv qaum tsev ces muaj ib yim pem ces yog lawv tus txiv hlob ces teb mus tsa kiag tus txiv hlob tias, Hlob, tag kis no es tub Vam Meej mus kwv dej no es tub Vam Meej cia li lawm ploj ntais li as. Ob niam tub lawv qab mus no ces cia li pom ob lub thoob thiab uas tus ntas dej nyob nram ntug kev ces yeej tsis pom tub los li lawm. Ces txiv hlob sawv tsees, Muaj tiag los dag na? Tiag hos. Ces txiv hlob teb tuaj txog ntua tias, Yog ua cas? Ces nej puas tau muaj kev sib cav sib ceg sib chim li cas li? Ces niam pog txiv yawg hais tias, Ub, wb tsis tau muaj li cas li, tiam sis mas tub thiab nyab nkawd ntshe muaj lo puav lus tsis sib haum siab cas. Ces niag nyab tias, Xyov yog cas hnub hmo nej tub cia li mus lawm ib hmo tsis nrog kuv pw ces kuv muab nws ywm ob peb los ces hnub hmo kuv tseem mus pw nram niam hluas lawm ces kuv rov qab los ces nag hmo wb pw ces tag kis no tub mus sawv mus kwv dej ces cia li lawm ntsiag moo to xwb as. Ces tus txiv hlob thiaj li muab tus nyab cem lauj. Muaj dab tsi tsis hais tsis pw xam tsis hais rau peb tej hlob tej laus no li, es neb cia li yuav sib coj sib ceg sib cav es ua rau tus tub no ho khiav lawm thiab es tsam no yuav ua li cas? Ces kaj ntug zoj xwb ces tus kaj ntug zoj pom kev dawb vog. Ces txiv hlob tawm plaws nroos nroos, Pom kev dawb vog lawm ces cia kuv mus tshaj rau koom lom npab rau nais npab lawm seb, rau tswv zos lawm seb lawv ho yuav puas pab tau tswv yim li cas lauj no ces teb mus ces txog ntua nram nais npab ces hais, Tswv zos lauj, tag kis no ces tub Vam Meej mus kwv dej ces cia li lawm ploj qab ntais, ntiaj teb ntsiag moo to li as, yuav ua cas, nrhiav tsis tau li lawm lauj. Ces thov, thov koj txiv zos txhib tib neeg hauv peb lub zos no ib yig ib leeg nrog peb nrhiav lauj. Ces tus txiv hlob pe lo lus, ces txiv zos, Ces ua cas peb ib co kwv tij Hmoob peb sib hlub peb sib pab txhob txhawj. Ces txiv zos coj kiag neeg mus hu cov huam nab nuj tuaj txog ntua, ces Ib hnub tuaj ib leeg tuaj txog ntua ces tshaj kiag hnub ua no na. Hnub no txawm nej sawv daws leej twg maj npaum li cas los thov sawv daws lub sij hawm uas los mus sib pab nrhiav Vam Meej uas tag kis no Vam Meej mus kwv dej no ces cia li lawm ploj qab ntais tsis pom los li lawm. Ces mus tshaj rau nyias, tshaj rau nyias tej laj no na, nyias tej laj pawg na kom npaj tuaj noj tshais tsuag tas ces tuaj sab laj ntawm kuv no ces yuav mus na. No ces niag txiv hlob los kiag tsev ces kaj ntug plaws lawv mus txog ntua lawv noj tshais tag nrho xwb ces tuaj thoob plaws zos tuaj txog ces cov nqab riam nqab txua nqab phom nqab los muaj tuaj pawg lug ces hnub ntawd ces lawv tuaj ces lawv tseem tsis tau ntim su, lawv tuaj txog xwb ces lawv cia li tias, ua ntawd na, nej sawv daws tuaj txhij lawm ces nws mus kwv dej nws ploj nram lub kwj ha nraud xwb ces faib nrhiav sawv daws mus txog nraud ces sawv daws taug hneev taw ces mus sawv daws mus kom coob coob rau nraud ces faib ces ncig kom thoob plaws cov lub kwj ha nraud mus rau cov hav zoov laus ntawd kom tag nrho na. Teb mus txog ntua nraud ces lawv tshaj kiag li ntawd ces cov hluas ntawd mus nrhiav ces ib tag kis nrhiav lauj, nrhiav tsis tau li thiab lauj. Ces tus niam pog uas yog Vam Meej niam ces quaj quaj lauj ces ua cas Vam Meej niam mus tom qab ke xwb ces nws tseem pais seev tias, Me tub, koj dua twg lawm rov qab los. Twb yog ntshe neb muaj ob peb lo lus sib cav tsis haum siab los twb tshuav niam tshuav txiv rov qab los lauj, niam thiab txiv mam li hais os. No ces tseem muaj ib lub suab poj niam os teb hauv qab ke tuaj hais tias, Niam Tooj Pov, neb txhob nrhiav lawm os. Vam Meej ces twb mus tau ntshaw lawm, neb txhob nrhiav lauj. Vam Meej niam ceev nkaus, Koj yog leej twg? Koj tus neeg ntawm koj muab kuv tus tub coj mus rau qhov twg lawm? No ces Vam Meej niam rov qab teb los txog ntua tsev ces tshuav Vam Meej txiv os, ces cov ces mus nrhiav tas lawm thiab tshuav Vam Meej poj niam ces hais li ntawd ces Vam Meej txiv ua li ces kuv fiv kiag yeem xwb ces Vam Meej txiv txawm fiv kiag tib lub yeem nyuj pem qaum tsev ntag lauj. Fiv yeem ces thov, fiv yeem ces plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb thov pab kom tau Vam Meej lauj no ces cov uas mus nrhiav ntawd los txog ntua tsev zom zaws ces noj su tag nrho ces lawv rov qab pib loo mus lauj. Rov qab teb mus faib kiag cov txiv neej yawg uas pov khawv li ntawd 10 tawm leej mus kiag tim uas hauv qab ke uas tus niam hnov teb tid ces teb mus tid ces tsis pom dab tsi thiab lauj. Ces muaj cov uas hluas cov laus txhua nrho ncig nrhiav thoob plaws sab roob lub roob ntawd ces muaj ntau ntau ces ces lawv yeej mus nrhiav thoob plaws tag nrho tsis pom thiab ces lawv rov qab los tsev kiag ces hmo ces lawv tuaj sab laj, cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd los mus los lawv tseem sib hlub sib pab thiab ces lawv teb tuaj zaum kiag ib pawg ces sab laj tias, Ua cas tsis pom lawm ces seb tag kis peb yuav ua cas no ces yuav nrhiav li cas no ces tag kis sawv ntxov tsees xwb ces ntim mov lauj, hnub no peb os mus kom deb lauj no ces ntim kiag mov ces cov txiv neej yawg khov kho yig tug yig tug leeg rab phom thiab ntim kiag leeg taub dej ces mus lauj. Ces cov mus pem roob ces mus lauj, cov mus rau nraum kwj ha ces mus lauj. Nrhiav ces cov pem roob ces mus txog pem roob ces nrhiav, ua cas lawv mus txog pem ho hnov tsw tsw lwj. Ces lawv, ua cas nyuam qhuav yog nag hmo xwb tseem siv tsw lwj ne no ces lawv sib txhob zom zaws, Koj ua ntej, koj ua ntej, koj ua ntej no ces tus laus zog thiaj li, Kuv ua ntej seb no ces tus laus zog thiaj ua kiag ntej ces cem na, Yog leej twg siab phem siab tsis ncaj siab tsis zoo coj peb tus neeg los no lawm ces thov kom ntuj ua peb pom lawm, ho yog tsis yog es peb ho tuaj ncaj neeg, lawv ua ub ntej neeg dua kev, lawv dua kev xwb los tsis pub pom lawm, kom ploj qab ntais mus ntag, ploj ntais peb tsis txhob ntsib dab tsi li, ho yog yog ces kom ua kom peb pom. Npaj kiag tag nrho ces lawv tej yog thoob plaws ces tsis pom dab tsi li thiab lauj, tsuas yog tsw lwj ib vuag xwb ces tsis pom lawm tiag lauj. Lawv nrhiav thoob ntawd ib hnub ces pab pem roob los txog ntua ces pab mus nraum kwj ha ces tseem los tsis tau txog, pab nraum mus nraum kwj ha ces txog kwj ha ces pab nram kwj ha kawg nkaus, qhov dej sau kiag los yeej tsis pom ces lawv rov qab los ces lawv maub lauj, lawv maub los ces los txog ntua pem tsev no ces yog 9 moos tsaus ntuj ces yeej tsis pom thiab lauj. Ces tag kis sawv ntxov tsees ces Vam Meej txiv rov qab piv ntua ib lub yeem tshis thiab, lub yeem tshis tseem loj tshaj lub yeem nyuj thiab ces piv kiag lub yeem tshis tag nrho ces lawv rov qab nrhiav lauj. Ces lawv tseem tab tom npaj ub no zom zaws xwb ces ua cas Vam Meej cia li tsim na, Vam Meej hais na, cas Vam Meej tsim los ua cas Vam Meej ho mus nyob rau tom ib lub zos uas ntawm peb tod mas ib lub zos tod mas mus ko taw mas mus li ib tav su ces Vam Meej tsim dheev ces Vam Meej hais, Vam Meej hais mas tos Vam Meej nco ces cas Vam Meej ho taug taug dej tom lawv tod no. Taug taug dej ua cas, ua cas tus dej no txawv luaj ne, no cas taug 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 mus puag nram hav no cas pom lawv qhov chaw kwv kwv dej nqa dej haus. Ces Vam Meej taug txoj kev ntawd los tawm saum lawv zos no ces Vam Meej tias, ua cas kuv ho los nyob tau nej lub zos no lauj? Ua cas ua kuv mus kwv dej ces dhau ob hnub ntawd ces kuv poj niam wb muaj sib phiv thiab ces wb sib cav sib ceg tsawv thiab ces kuv mus kwv dej no ces kuv cia li tsis nco qab li lawm lauj. No ces ntxiv kiag tus txiv neej yawg tod, ces lawv tod thiaj li tshaj lub ntws tej nram lawv tus tswv zos tsev ces tswv zos tej xov tooj tuaj rau tom nej zos tom no. Thaum ntawd mas muaj cov xov tooj uas Nokia uas lawv hu ua cov xov tooj uas nyem pob ces yeej muaj lawm os, tiam sis mas cov muaj muaj nyiaj thiaj tseem yuav tau xwb ces tej xov tooj los rau tom no muaj ib tug tom no ces ho yog cov nais khu tuaj ua nais khu hauv peb zos ces ua nais khu qhia ntawv ces nws ho muaj xov tooj ces tej xov tooj tuaj txog ntua ces tam sim no Vam Meej los txog tuaj txog ntawm peb zos no, tshwm ntawm peb zos no lauj, kom nej txhob nrhiav na, kom nej kav tsij nrhiav neeg caij tsheb tuaj tos xwb no ces Vam Meej txiv thiaj li tej tshaj kiag tag nrho zos, nej txhob mus nrhiav lawm lauj, Vam Meej tawm tom lawv lub zos tod lawm lauj, tawm tom lawv lub zos roob pob thawj tod lawm lauj. No ces Vam Meej nyob tod tos ces lawv, yog li ces peb tsis nrhiav lawm lauj, ces sawv daws nyob tos ces tseem muaj kiag ob lub tsheb cav mus peb leeg kho kho teb mus ces mus caij tsheb cav ces mus li 3 xuab moos ces teb mus txog ntua ces rov qab lem loo rov qab los ces mus tav su ces lawv los txog ntua ces Vam Meej poj niam ces quaj laug laws khawm dai lias, koj txiv, txij hnub no mus ces kuv mam hloov mam pauv tsis cem tsis hais koj lawm lauj. Muaj dab tsi los kuv mam ua zoo hais, kuv tsis cem tsis ntiab koj lawm. Ces Vam Meej tias txhob quaj, tej zaum ib qho yeej yog muaj neeg ua wb siab thiab wb thiaj li sib cav sib ceg ua luaj no no ces lawv, Vam Meej los txog ntua ces Vam Meej txiv ua tsaug ces Vam Meej txiv thiaj li mus cab kiag ib tug nyuj thiab ib tug me es los ces hnub ntawd ces Vam Meej txiv pauj yeem lauj no ces thiaj pauj yeem ces lawv thiaj li noj ntawd tag ces lawv thiaj li sib pab nrhiav tau Vam Meej los rau, raws li Vam Meej niam thiab Vam Meej txiv txoj kev uas xav thiab txoj kev ntshaw thiab niam Vam Meej txoj kev nco Vam Meej, ces Vam Meej thiab Tooj Pov lawv txoj neej neeg ces los xaus li no yeej muaj tiag os, nyuam qhuav dhau los tsis ntev no xwb na. Ces ntawm no vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab uas nej tseem nqee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mloog kuv thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm txoj. Sawv daws nyob zoo.